distance. Puisque, jouant au bord des sombres pâturages, j'ai du son de mes flûtes enivrer les torrents, et que Sion, au pied des nues d'or qui l'outrage, m'a vêtu de l'éclat de ses bras implorants. Puisque l'ample forêt chante en l'hymne des terres, de ses lèvres de lys a baisé mes doux yeux, et qu'aussi la beauté dévore, au vent des cieux, mon cœur, comme le tien, de rayons solitaires. Puisqu'aux neuves lueurs d'un printemps éolien, mon cœur s'étoila d'aube et de sonnante grâce, qu'importe qu'on m'ait dit, tu n'es pas de sa race, et tous tes chants ne sont qu'un pâle écho des siens. Puisque le rêve emplit mes yeux aimants, qu'importe que ton âme héroïque qui a renié mon nom, les fleurs ont salué le rêve que je porte, et pensent sacrer ma voix de champêtre renom. Puisque me lire au sein des matins azurés, sans que le tendre cœur des fauvettes s'éteigne, répète les aveux des sauges et des prés, qu'importe que ton geste orphique la dédaigne. Puisque devant le voile onduleux des sillons, parmi les blancs troupeaux frissonnants de sonnailles, et leur charrue est insolente et les semailles, j'ai ravi l'allégresse aux hymnes des grillons. Puisqu'au livre vermeil des choses je sais lire les mots tremblants et purs que Dieu trace pour nous, et que l'azur des nids me surprend à genoux. Qu'importe que la nuit se fasse sur ma lyre.